Komið sæl og eru velkomin í handbóltakvöld. Í þessum þætti ætlum við að fara yfir þá leiki sem voru helgina í áttaleikjum ólistildar kvenna. Það var mikið að vera, tvö lið sem tryggðu sér sæti í undanúrslitum og tveir leikir sem fóru í oddaleik. Með mér eru Andri Heimir og Lúter áfram. Hvernig fannst ykkur kvennaboltinn helgina? Lúter? Ég sá aðeins af honum. Mér fannst gaman að sjá Valsliðið bara gjörbreytast frá leik 1 í seinni leiknum á móti Stjörnunni og ná þessu í oddaleik. Það bara áttu það bara virkilega skilið. Voru betri frá fyrstu mínútu. Og mér fannst bara svona jákvæmt, það var mjög jákvæmt bara að sjá svona hvað Valsstelpurnar voru bara allar bara rosalega tilbúnar sko. Já. Hinn leikurinn, til dæmis, eða leikurinn Haukar, eða Fylkir Haukar snerist allt of mikið það sem að var búið að ganga á undan. Ef við byrjum bara á þessum leik og byrjum að fara yfir hann, leikur sem fór fram á föstudagskvöldi, þar sem Haukar, deildarmeistararnir, tryggðu sér sæti í undanúrslitunum. Andri, þetta ekkert óvænt. Nei, ég er samt. Mér finnst Fylkir vera með skemmtilegt lið og þær eru búin að vera taka skrifa upp á hverju ári sko og ég hef kannski vilja sjá að þær vinna einn leik kannski en er ekki bara þau ekki að sýndu það bara að þær eru með svo sem besta liðið og þær eru náttúrulega með tvo útlendingar sem eru djöfulli góði sko þannig að og bara allt liðið einhvern veginn búin að vera mjög solid í hann allan að Patricia kemur á skýrslu í seinni leikinn en kemur ekkert inn á. Nei. Það er kjálkabrotnað hún, ég var ekki að segja þetta, hún kjálkabrotnaði í fyrirleikninu. Nú var allavega hana, en höfðu á skýrslu, ég held að það hafði nú bara verið svona einhvern djarkensku bræð, sko. Það sem að gerir það, fyrst og fremst af öllu, að Fylkir nær þessu góðum leikjum á móti Haukum, er náttúrulega númer 1 og 3 að Guðni Jenny kemur aftur í markið. Hún var náttúrulega bara frábær í þessum tveimur leik. Hvað vorum við marga bóð þar? Hún var með 23 eða 5. Það var svo mér sem þetta með lömb, 23, taldi ég, 25, okkur, hún var það einhverjum starf á því. Hún var með yfir 20 bolta varða í fylgisöldina fyrsta. Það voru náttúrulega á nýtt hiti í þessum leik. Ja, hún var með yfir 50% markvörslu í fyrirleik. En það var mikill hiti í leiknum á föstudaginn og kannski hægt að segja að menn hafi látið kappið bera fegurðin óvili. Já, ég veit það ekki. Þetta er, við erum svo sem sagt á þannig sem við kalla umferðina. Þetta er eitthvað svona sem við viljum fá, smá hita á stemmingu og eitthvað svona, eitthvað til þess að rífotum og talum. Þetta er komið svolítið út í, finnst mér svolítið kannski persónulega árásir. Já, en þú veist bara, ég þekki nú Halldór nokkuð og er keppnismaður mikill og það er ekkert gaman að, og veit, hann vildi virkilega enda þetta tímabil með góðu því að hann er að fara og ég held að segja svona, veist, hann vildi gera betur, en þú veist, það er, mér finnst eins og ég sagði á hann, þær eru búin að taka stórt skref á hverju ári og þær komist í Final Four helgina núna. Þetta er alltaf, þeir geta alltaf horft á þetta tímabil og verið bara, við stóðum okkur bara skammi vel. Já, þeir fara ekki með vonbrigðin frá. Er það út af því að þær komist í Final Four helgina og út af því að þær komist í hörku leiki á móti Haukum? Ég meina, það er kæmt. En hvað enda þær í deildinni? Áttundasæti. Já, og þær voru ekkert búin að tryggja það neitt endilega jólin, sko. Nei, algjörlega, en hérna, engu að segja. En þessi deild er búin að vera suddalega jöfn. Það er bara, þú veist. Þú sér sko. IBVF var bara sko, var efst áramót, minni mig. Og svo þær voru sko að berjast sjötta setið, bara tveim umferðum árum deildin kláraðið, sko. Þar duttu bara niður þarna og Haukarnir komu HK kom gríðarlega til þeim sterkt svona undir lokin og maður var svona veltaði fyrir sér er þetta lið sem að gæti hreinlega sett fylgislið í fallsæti
það hefði verið algjört klúður fyrir Fylki hefði það ekki komist inn í úrslitakeppnina. Algjörlega. En ef við höldum okkur aðeins við þessi sko þetta mál, þennan hita sem var í kringum hennar leik, það voru skrifaðar Facebook statusar á þjálfurum og menn svona kasta pillum sín á milli. Þetta byrja fór út úr böndunum. Já, einhverjum tímabúti. Já, úr böndunum kannski ekki, ég veit það ekki. En þetta náttúrulega byrjar með því að eftir fyrirleikinn. Og þá kemur Halldór Stefán í viðtal hjá okkur og við meinum með þessa bombu að þar sem hann segir að það er, hafi ekki úttalt til að spila í 60 mínútur og þess vegna er það með það herkjensku bragð að leggjast í gólfið og fá sjúkraþjálfara inn á. Og Ramúni segir bara já, það er gott að leggja. Já, það er alltaf... Ég veist það verið gaman að sjá ef þetta bláa spjald verið tekið til á Íslandi. Hvort að, þú veist, allir þessir leikmenn í dag í kalla og kvenna, þeir liggi svona auðveldlega. Ok, ég veit ekki með þetta mál. Hún þurfti bara hætti í handbolta. Já, veist, þú, það er bara alltaf mikið í kalla og kvenna, þú, veist, eins og bara... Þið liggja eftir veistu, bara kýl. Dróþólandi? Ef þetta er bara pirrandi skiljum. Handbolti er bara þannig að þú vilt takast á og þá þetta er bara hörku sport. Og þá veistu, er svona auðvitað er brauð í tafli að, veistu, að reyna að fiska manninn út af og þegar maðurinn er byrjað að manneskjan eða mennið er eða út hvað við tala um er byrjað að liggja í gólfinni lengi þá náttúrulega heilu leikina oft yfir þessar 60 mínútur sem að leikum stendur yfir en þetta gæti líka verið skilur hennar leið til að pirra anstæðinginn og veist, þetta pirrar anstæðinginn annars væri við ekki að tala um þetta hérna og það er að virka skilur já, en það sem mér lóka kannski held að spyrja ykkur er sko út af því til dæmis hvernig málum var háttað eftir kallaleikum daginn afturölding FH þar sem þjálfarar eru í rifrildum og látum eftirleik og þeir eru báður dæmdir í bann. En þetta hefur einhvern veginn farið svona off the grid. Getum við átt vonað að vera einhverju eftirmálir af nei, þessu nei. Facebook statusar þar sem þjálfarar eru að kvarta yfir eftirlitsmönnum og annað? Já, ég veit ekki. Akkur ætti það ekki að vera? Ég meina mig ef það ef Halldór Stefán og Andri, Einar Andri fyrir geði fá bann. Já, bara... Það var nú allt brjála út á Twitterfærsluðin Agga, hvað er þetta öðru sér? Hver er munurinn á þessu? Óskar segir það eftir þetta tveggjaleik einvígi, til dæmis, segir hann það bara á opinberum vettvangi að þar tekur hann bara eftirlit, bara þannig að tala bara um eftirlitið, að það sé ekkert og fagmennskan hjá eftirlitsdómurum í leikjum hérna á landi sé bara fagmennskan í því sé null og nix, hún sé engin. Mismiki, stundum er ekkert alltaf eftirlýstdómari til að minn sé festmannum, sko. En burs ég frá því að þá á að taka á svona, veist, og átti ekki að geta úthúðað dómurum og aganefnd og dómaranefndinni þegar þú ert búinn, þess að þetta á, hérna, enga samskiptismiðli. Það var líka svo fyndi að sjá það, þetta var reyndilega farið, það vissu allir um hvað umræðan snerið þegar seinnileikunum fyrir þá stað. Það voru allir búin að lesa það bara spjaldan á milli og það augum allar beindust að þessu, er það bara að gerast aftur og þetta gerist aftur, haukarnir detti í gólfi, þær kannski meittu sig, bara Fylkir var að spila fanta flotta vörn og tóku bara vel á þeim. Hældu þeim í hvað, 24 mörgum, held ég að Fylkirnsliði hafi haldið haukum í. Nokkra mínútur sem að hauka skora ekki einu sinni mark, en sko, og þá er Dúkan farin að rífast við þjálfarateymi Fylkis. Að þú veist, þjálfarateymi Fylkis er bara að kalla upp í stúkuna og stúkan á milli og dómarði bara svona, hvað er að þetta? Þetta var eiginlega svolítið. Það er svo mikið núna að snúast til dæmis hvað við dómarar og eitthvað svona og handboltinn verði svona aukaðri. Já. En þetta er náttúrulega, eins og segja, það verði gaman að sjá þegar þetta bláa spjald eða hvort það verður. Hvort að magnið að bara þessum leikmönnum sem leggjast í gólfið við litla snertingu. En það er ljóst að það eru nokkur leikmönn sem þurfa virkilega að hugsa sem ganga við þetta bláa spjald kýr. Já, alveg klálega. Og ekki bara haukalið, skilur það eru fleiri lið í kvenna og kalla. Óskar talaði um það í viðtalið eftir þetta. Hún fannst bara, ég raun að vera bara haukaliðið vera að spila vel í þessum tveimur leikjum.
það var bara ánægði með framgöngu sína kvenna og þetta var í, jújú, sterkt fylkislið sem það náttúrulega er. Það náttúrulega fá markvörslu inn í sem við hefur kannski líka vantað. Það náttúrulega missa sinn aðal markvör fyrir tímabilið sem fyrir Batsburg. En þetta fá vera flotta markvörslu, setja þær í vandræði en Já, náttúrulega muna líka þessa hérna Patrisju. Já, já. Sem er svona þeirra aðal miðjumaður og með, veist, bara heilinni já, og bara mjög klók. Já, þannig að þetta fór þannig að Haukar eru komin undir úrslitin og þrátt fyrir náttúrulega hitjulega bara áttu fylgis í svona leik en kannski bara sangjant, það er allt sem er rátt. Já, var það ekki bara við að búa? Ég held að það séu bara sterkara lið heldur en Fylkir, það eru það náttúrulega. Já, bara ég held að svo sem allir hafa búist við að Fylkir myndi þeir tapa. Þeir voru að reyna að taka á tímabili bæði Marju, Dines og Patri og segi Ramúni úr umferð. Það var að virka, það er að spila bara þessa 4-2 vörn og bara komið vel út á móti þeim og það er svo að trublaði þess leik þeirra. En Hauka liðið er alltaf liðið sem að átti bara að fara út úr þessi emigi. En það verið líka gaman að sjá þegar það komið fleiri leikir og ef það er tapa þá þarf það að spila svo kröftilega og hvort hún Ramúni höndli einmitt þetta álag sem er í úrslitakeppninni. Hvort að, veist, hvort hún höndli, veist, hún hefur náttúrulega orðin eldri hún var og það verið mitt mjög gaman að fróðleita sjá hvernig hún höndlar það. Við tökum núna næsta leik, næsta einvígi öllu heldur, það er einmitt liðin sem komið til með að mæta Haukum í undanúrslitum, Valur Stjarnan. Við fengum heldur betur viðsnúning í þeim leik. Já, bara flott valslið og sem að Kristín Guðmunds er bara eins og rauðin. Já. Hún er líka bara einhvern veginn svona baráttu jaxl. Já, það er líka bjóst engin, ég held að engin hefði búist í nema það kannski þær sjálfar, að Valur myndi ganga svona vel á þessu tímili. Og veist, það hafði engin þessar væntingar gagnvart þessi liði. Þetta er náttúrulega búið að vera, það er verða Íslandsmeistrar sko 2014. Sumar eftir það, þá fara náttúrulega bara allar í byrjunliðinu, bara það bara hætta. Dildamist bara Hrafnhildur, við erum með Karolina Bæringsfer, það var fullt að leikmenn sem fara á og hérna, og það var á tímabili eftir hennan Íslandsmeistaratitil bara útlit fyrir að liðið yrði í utandeildinni. Já, það er alltaf bara hætta, og það er bara, herri, við sjáum ekki fram á það að hérna, náum í lið, það er bara sumari eftir að það eru urðið Íslandsmeistar, sko. Það var náttúrulega þessar orðnar þessar eldri stelpur og það er hætta. Og svo kemur Kristín tilbaka, eins og þú segir, hún er svo gott rauðin, hún álíka sína dánleiki. Já. Og ég, eins og þú segir, það er búin að koma mér virkilega óvart og ég bjóst ekki við að það myndi vera svona öflugar, sko. Það er takið það svolítið á baráttunni og baráttunni. Það er ætlað að svara fyrir, þær eru náttúrulega teknar og jarðar. Það eru búin að vera í miklu meiri meiðslum innan borðs valskiptelpur heldur en hefur bara verið að koma fram í fjölmenn. Það eru bara búin að vera með leikmenn sem hafa verið að detta alveg út og hafa verið bara á öðrum hættinu með annarri hendinni. Og þetta er búið að vera mjög mikið púsluspil fyrir Alfreð sem sjálfur eru á hækjum. Svona til margs um mislaði þessu fjöna. Já, þetta er búið að vera rosalegt púsluspil. Stór hættulegar þessu íþróttir. Og það einhvern veginn þarf að hafa unnis útri. Og maður sá það kannski svolítið í fyrsta leiknum á móti Stjörnunni. Þetta var ekki valsliði sem að maður átti vona á að kem inn í svona eitthvað úrslitadag. En við erum að sjá það líka, sem kannski svona, sem ég tók eftir, að leikmaður Stjörnunni sem heitir Florentina Stansjú. Við erum að sjá það í svona leik hvað hún er rosalega mikilvæg, hvaða veikir er henni Stjörnuliði þegar hún á Dabranda. Já. Ekki, Florentina er líka svo fá, hún er sko fáránlega góðu markmaður, sko. Hún er svo mikið keppnismarkmaður. Já, og sjáu þið sendinga það sem hún hefur, þetta er bara eins og þetta er rætt. Það er synd að hún skuli vera að fara, sko. En maður hefur séð hana, sko, ég horfti á hana æfingum og hún fagnar vörðum bolta þar bara eins og hún hafa verið heimsmeistari. Já. Hún er bara alveg 100% atvinnumaður. Og enda er hún líka bara. Það er að gera lítið úr því að hún sé einhvern veginn kallar eins og hún var í trúður þarna. Þú voru að fagna hlip út að hliða línu, þetta er bara ástriða fyrir íþróttinni. Ekkert það. Þetta er bara passion. Já.
hvernig sjáum við þetta einvið spilast núna oddaleikinn morgun, ég veit ekki, mondag. Sko Stefania Tefadóttir, hún náttúrulega, ég held að veiki bara meira stjörnulið þegar maður gerði sér grein fyrir að hún er ekki bara hún náttúrulega skoraði 96 mörk í deildakeppninni, eða sjálfsögðu veikir að við er hún bara alveg út eða það var lengi talað um að það væri sko crossband en svo er ekki, en þetta er einhvers konar beinmál skils mér og hérna þeir eru ekki von á henni, skulum við segja. Beinmál er ekki hægt að lækna nema bara með hvít. Það er verra en beinbrot, sko. En þannig að þeir eru ekki von á henni, en Harry vildi ekki útiloka við mig að hún myndi spila. En það er eins og við segjum, þegar Flóritur dettur í gang, þá er náttúrulega hún, hérna, unga stelpa sem vorum að tala um. Hún Heiða, nei. Nei, hún hornamaðurinn sem var Stefania. Já, Stefania. Byrjaði bara nýtt þegar Flóritur lengi. Já, þegar Flóritur lengi er að verja, sorry, stókar. Þá var hérna. Ég. Þetta er úr peysunni. Þetta er alltaf, hvað það gera? Og byrjaði bara upp á nýtt, þegar Florentína er að verja. Þegar Florentína er að verja, þá er hún Hanna og hún Stefania, þar eru bara komnar upp. Og það, þú veist. Og sendingarnar rata bara. Já, hún hitti þær bara. Það eru á flegi ferðir hún. Og það kannski, ég veit ekki hvað leikmaður er að bakka Hanna Stefania upp. En þú veist, leikmann sem skorur 96 mörg að muna hann það, það er heill hellingur í þessum bolta og það er kannski lokuð þá bara betur á hönnu og ég sá að gera leik en þú veist, það er tóku víst stjörnuna á raskeldu þeir, það er bara hemdu fyrir sitt fyrra tap. Já, já, 25-17 lokuð. Og það er líka bara að ná þessu í þessum leik, þá bara ná það komast í 4-5-0. Já, já, 10-3 held ég. Einnig að þegar Kota sko er 10-3 þá ná stjörnustelpur held ég 6 eða 7 marka hrinu sko. Þannig að veist, liðið bara, veist, mátti ekkert slaka á sko. Nei. En hvernig, ef ég fækur bara, hvernig fer þessu óttalegur? Ég segi að Flórentína loki og læsi. Og hún muni klára. Hún ætlar að klára fyrirlinn hérna á Íslandi með stær. Já, ég held að hún vilji taka tvo titla og svo vinka bæ bæ. Berglind var líka bara frábær. Já, hún er talandi um sendingar með ratsjá, sko. Já, og hún var að verja mjög vel í það. Og það, er hún ekki bara, hún veist, að hætta og koma aftur og jó, vera svona öflug. Bara er ég, ok, ég er búin að hætta henni í 2 ár og svo bara. Skal sýna ykkur hvernig hún gerir. Já. Já, ef að báði markmennið loka bara í útlitaðleiknum þá er Flórentína alltaf með fleiri boltavarða. Ég held að hún er bara besti markvörður bara. Og líka ef hún byrjar að verja þá verður hún meiri stemning í henni. Já. Hún er að rífa svolítið liðið upp en ég hallast meira að stjörninni en ég er eiginlega alveg efins og andri hann er svona að halla ég en ég veit ekki ég held að til þess að segja eitthvað, ég held að Valur Þú svarar þessu bara í næsta þetta? Já, ég held að Valur náu þessu í framleikingu næsta leik. Já, svo mörgur þau verð, við skulum taka núna næsta leik, það er IBF Fram. Áhugaðast þann leik er að eftir fyrsta leikin sem IBF vann í sögumunni, þá sá nú Stefán Arnarsson þjálfari Fram bara ekki fram á að það kæmi nýr dagur. Hann virkaði bara algjörlega gjaldþrota og sagði gerum þetta ekki á. Þetta er náttúrulega sálfræði, en þeir koma hérna núna. Það hefði líka bara hvernig Hrafnhildur skúla svaraði því þú var að spila. Nú þekki að það manna best er. Ég hlust ekki á að Stefán. Þegar Stefán var, eins og við tókum nú fyrir í seinasta þætti, hann vandaði hann bara faðmlaga eftir leikinn, en þeir sýndu kannski töluvert meiri lit í eigum og sterkum út af sér. Ég var á þessu leik og veist, með að við fyrirleikinn, ég horfði líka á hann og IBF stelpunni að komu svona kröftuðar og voru tilbúið og voru berjast og voru þvílitt öflugur og vörninn small þá náðu þetta ekki alveg að smella hjá þeim í síðasta leik og það vantaði, Drífa var ekki jafn góð og hún var í fyrsta leiknum, ég held að hún skori ekki mark í leiknum nr. 2. Nei, hún kemst ekki að blá. Nei, og hérna
En sko, maður sér það hún hérna. Hún er líka svona leikmaður sem að er svolítið eftir á umræðu, hún er alveg óbáslega mikilvæg á þessu liði, sko. Alveg hrikalega, sko. Væri svo sér, það mun hún er eiginlega bara búin að vera best, nánast besti maður liðsins. En strákar, eigaliðið, 19 mörk og þar að veru tveir mannskaskúrarar, Díana Dögg og Ester Óskarsdóttir með 16 mörk. Þá vantar hann meira framlá bara frá stelpum í liðinu. Alveg, alveg klálega og hún drífa var með 7-8 mörk í fyrri og skorar ekki mark í seinninum. Það vantar bara, eins og sem, vantar frá fleirum og líka Telma, hún línumærin, hún Já. Skorar eitt mark. Og hún var að klikka svolítið, sko. Ég held að sé bara nákvæmlega sama og Rabba hefur verið að segja ég hef búin alltaf að tvísa hlusta á vitar við hana eftir leik og þar er hún einmitt að kalla bara á meira framlega, það eru meira framlega frá stelpunum. En þessu ákveðnum leikmönnum. Já, veist líka eins og Ester, hún skoraði eitt mark í fyrirleiknum og var ekki alveg, skotin var ekki alveg að ganga í henni en hún var að finna hina mjög vel. Og hún setur núna, hvað setur hún? Níu mörg. Og hún var stórglæsileg í þessum leik og hún setti svolítið liðið á herðar sínar og hélti gangandi, sko. Og það er eins og segja, það var, ef Drífa skorar ekki mark og tölum ekki um að Vera López er ekki með Greta. Hversu stór skarð er það? Það er, þegar hún missir Gretu, sem leikmann sem kom núna, og hana, þá er það bara heill hellingur. Þá er stelpa sem er fædd 99 að koma, hún Þóra Guðný. Hún er kemur inn á í vinstri skyttu og skorar eitt mark. En við erum að tala um útlending sem á að svolítið að setja liðið sitt á herða sér og Og er kannski búin að vera með það svolítið á herða sér? En það er samt ekki, sko, því Er útsýn með báðar bara restin á úrslutgeimni? Já, Greta var í krossbandaðgerð núna bara á mánudaginn. Mm. Og það er talað að á veru að krossbandi sé laskað og liðbandið og ég held að hún verði ekkit meira með, sko. Og plús nýjar meðsli sem hún á að klíma við líka? Já, hún fór fyrir þetta tími litþóð aðgerð. Já, og það er eitthvað að tekur bjóð því þannig að ég reikna nú alveg með því. Já, hún allavega þar talar um það að ef þær hafa fyrst að komist eða klára þetta í vígi að þá skona þá sjáu þær einhvern veginn það sem að vera þar er bara, það er bara styrkja og hún þurfir bara þannig að hún vildi ekki útiloka hana en það er kannski engin þjálfari sem að vill segja það opinbarlega, nei, hún er bara hætt. Nei, veist, ef við horfum kalt á þetta þá, veist, þá vantar fleiri leikmenn til að skjóta og skora. Drífa var, hún var heit í fyrirleiknum og Fram loka svolítið og gerði vel í að loka á hana, sko. Já. Og markmann hjá Fram, ég veit ekki alveg hvað hún heitir, í miður. Guðrún. Já, hún var bara mjög góð ásamt henni Ragnhildi. Mm-hmm. Bara þegar hún, Ragnheiði, þegar hún skaut á markið þá bara fannst hún eiginlega að skora. Já, hún með 10 mörkuleikum. Hún var gríðarlega öllu fyrir. Þegar hún skaut hún lítið eða? Nei, mér varst bara alltaf, hún bara, ég var bara réði hvað hún var að skjóta. Og hún er svakalega öllu leikmaður og hún má eiga það að hún er góð í þessu sporti og gerir það bara mjög vel. Við erum búin að tala svolítið mikið um, kannski að eigaliðið hafi verið, kannski dapurt með fyrirleikinn, en verðum við ekki líka hrósaði í hvernig framliðið kemur tilbaka? Jó, vissulega, klárlega, því að einhvern veginn maður sá bara ekki framliðið að myndi koma tilbaka, maður ekki það að maður treyði Stefánu í þessu vitali, þessu frægur vitalast. Hann er náttúrulega frægur í svona, það þekktu fyrir þessu sálfræði. Já, og ef þetta er, veist, þetta er klókindi skilur, að reyna að ná hinu liðinu á hælana og koma svolítið. Maður er það líka búin að vera svolítið að fylgjast bara með svona, maður hefur að, ég hef alltaf bara, það hefur svo oft komið fyrir mig í vetur að þegar ég hef verið að fylgjast með fjölabóttanum, ég fer alltaf að hugsa um bara hvernig þjálfari er Hrafnhildur, sko. Hvernig, þegar að því að hún á eftir að þetta er svona fyrsta alvöru verkefni hennar, þetta er IPF-lið, sem svona aðal þjálfari og hún á eftir að lenda í sömu vandræðum og allir aðrir þjálfara, skilur við. Það eru meiðsli og það er þetta sem kemur upp á og allt, en mér finnst hún vera bara einhvern veginn
náu þessu vel saman, sko. Samlega því. Já, alveg klálega, sko, eins og segjum, þetta er fyrsta tímabilegina sem hún er að þjála meistaraflokk og þetta byrja náttúrulega glimrandi. Svo, eins og segjum, það lenda í svakalið meðslum. Og það fara að tapa niður töfluna og þá er það kannski svolítið þjálfarans að reyna að halda dampi og... Þetta er reynslilíkt ár fyrir hrafnildi og, og eins og segja, eftir áramót þá dalaði vera soldið, Vera López. Hún dalaði soldið og Telma Manu líka og hún er svolítið, það er svolítið báðar núna að taka við sér. Mm-hmm. En eins og segja, það er svolítið dýrt en að missa báða útlendingarna sína sem þetta er vinstri skyttu. Og það er ómikið ef Ester og Díana eiga bara að skora þessi mörg. Af því Drífa er bara það góð leikmaður. Og það er, og veist, eins og sýndu bara í fyrirleiknum, það er geta alveg unnið án þeirra, sko. Það er ekki það, það er getað ekki, sko. Af því, eins og það er getað alveg fullkomlega. Þá þarf að fleiri að leggja á mörg. En við höfum ekki endilega séð framliðið í vetur eitthvað einhvern kafla þar sem að það dettur bara niður og er bara lélegt. Jú, ég nú ekki alveg samanlega þar það, ég meina... Ekki svona að verði bara að fara eitthvað eitthvað lágt plan. Jafntafli fyrir HK í annarum verð fannst mér til dæmis að lágu plani. Síðan það var? Já. Síðast ári? Já, það var nú svolítið í vetur. En... Þessu tímabili. Þessu tímabili, já, ég meina... Ég meina, þú veist, það eru, ég held að markvarslan er að koma upp hjá framliðinu. En nú er til dæmis, heyri ég sögur á því að Guðrún Ósk, markmaður, sé eitthvað tæp meita og hvísla þegar mér lítið fugla á vellunum í dag að Guðrún Ósk verði jafnvel ekki með í oddaleiknum. Það náttúrulega hefur rosalega mikið að segja. Markvarslan hefur mikið að segja. Já, og svo með ekki gleyma því heldur að framliði er líka í meiðslum og hún hérna Ásta, hún dettur alveg út og er rúglega ekkert með á þessu tímabili. Já, algjörlega. Hvernig, bara kasta á okkur, ef þið þyrftu að setja pening á oddalegin? IBF. Þú erði náttúrulega, þú erði einhleifur ef þú myndir segja eitthvað hana. Nei, ég held að stelpur þar... Þið bílaði bara svartur ruslapokkið. Já, ég held að hérna... Íbyggða stelpur var, það er takið við sér og sigli þessu heim. Það er einhvern veginn ótrúlegt að bara segja það, en bara svona, maður sé, eigin samfæring segir manni að einhvern veginn að Íbyggða fliðið held þetta og ég held að... En hún hefur verið með ágætis takk, hún Rafnildur á Stefáni. Já, ég held að segja ekki, þetta er fyrsti... 3-1 í vetur. Þetta er fyrsti leikur sem hún tapir mörgum. Þannig að þið sjáðu fyrir ykkur IBF klóra þetta mig. Já, ég held að hún komi með eitthvað inn í það, þannig að hún læknar það aldrei að vanti veru og eða útlendingana, en hún þarf að komast í gegnum hennar einaleg. Svo er þetta bara að púsla aðeins upp og nýtt, koma nokkru dagar, en ég held að IBF að klára þetta. Ef við förum þá í seinasta leikinn sem fór fram, hann fór fram á Selfossi. Þar sem Grótta kláraði sinn leik og er komið í undarúrslitin. Mm-hmm. Þar fengu að hafa fyrir hlutunum, deildameistararnir, nei, Íslandsmeistararnir. Þetta var stöngin út hjá Selfoss. Síðasta skot leiksins fer í stöngin út. Þá hefðu það getað jafna. Eða það er tapað með tveimur. Já. En sko, ég var jafnt í hálfleik og Selfoss er annað lið sem er einmitt búin að taka einmitt stíganda. Hrafnildur Hanna sagði við mig í fyrir þetta einmigi sem hefur verið, já, það er ekkert hún einn hall að segja að hún sé bara höfuð heilin í þessu Selfoss liði, bara yfirbyrð leikmæri liðinu. Hún sagði við mig að það er ætlaði ekkert að fara dett út fyrir Gróttu og það er voru nú ansið nálægt þessu Selfoss stelpunum. Bara þarna erum við aftur að sjá frá leik sem er bara gjörsamlega svart og hvít með að við fyrirleiklega þeirra. Mm-hmm. Það var ekki... Gróta bara valltar yfir þeirra, en... Ég veit ekki, bara svallið á loksin sem að Sebastian er búinn að segja í alla vetur að sé alveg að koma og eigi að koma og... Vörðin hafi loksins móll í það. En bara... Margir segja þeir hafi hreinlega bara átt eitthvað meira skilið heldur en að detta út. Já, þú voru yfir á tímabili held ég í þessum leik og það er, eins og segi, þær eru búin að taka stigavaxandi skref síðustu ár og
Basti er að gera bara fanta góður hluti með þetta lið. Mér finnst þetta bara einhvern veginn samt, það er bara skildu verkefni fyrir liðið eins og Gróttu að fara á, þú veist, það eru svo margir erfiðir útivelli. Þetta er eitthvað, liðið sem lendir í öðru og sjöunda. Já, ég meina, það kláruð einmið, það kláruð einmið og það lítur að vera það sem skiptir máli. Já, en hvernig? Ég er nokkuð vissu það að Kára Garðarssyni er slétt sama, akkurat, þegar þessi þáttur tekur upp. Honum er slétt sama hvort hann hafi unni leikinn með 10 mörgum eða 2 mörgum. Hann er komin undir á sleif og fær hann auka tvo frídaga því hann þarf að taka 8 leik. Bara job well done. Já, hvaða lið er að spila við? Hvaða lið býða? En ég meni eftir að segja mér að Selfoss er eitthvað lið sem á bara labbið þér eða? Það er ekki lið sem að eiga heima í efri hluta þessu deildar. Það hefur ekki bara ekki verið að spila sem leiks. Það hafa ekki gert það. En það gerði það nú svo sannlega á móti Gróttu í þessum leik. Allir þetta sé ekki, allir Sebastian sé ekki til búin að kvita þetta. Þetta hafa verið besti leikur liðsins á tjúrbílnum. Aflaus. Það hafa ekki sýnt fleiri, mjög marga fleiri mjög góða leikir þá. Já, ef við samt sko, ef við tökum til hans Gróttu, bara kalt mat áttu þær ekki að vinna þessa deild, var ekki þeim spáð Íslandsmeistarar, eða þessi deildarmeistarar titlinum. En núna og tapa í bikarúrslitum. Já. Þú veist, er þetta ekki tapa deildarmeistarar titlinum, bikarmeistarar titlinum. En nú talaði þú um það fyrir ég vetur, Lúter, þú sagðir orðrétt, svo ég vitni ég, að því að Grótta var á þessu tímabili handhafi deildarmeistarar titils, bikarmeistarar titils og Íslandsmeistarar titils. Þú sagðir fyrir bikarúrslitahelgina að það kæmi sendiferðabíll á Nesi þar sem allir þessir bikarar eru sóttir og Grótta myndi standa eftir titlalaust eftir þetta tímabil. Mm. Ertu ennþá að sjá það í spilum? Algjörlega. En þú? Ég, já, algjörlega, ég er ekki að segja að það er hrýni út úr þessu, þú veist, Grótta. Það eru búin að mistiða sig oftar núna í ár heldur en að gera fyrir. Já. Það er það ekki bara að því að þetta er lið sem náttúrulega treystir rosalega á varnarleik. Sóknarleikun hjá liðinu. Varnarleik og markvæsli. Sóknarleikun hjá liðinu er ekkit spes, að mínum að því. Ég leiði mig bara að segja það. Nei. En eru kannski lið bara að sjá, farin að læra svolítið inn á varnarleikin? Jú. Og svo er það líka sko, óvist, þær eru stórar, annósula og hinn þristur með henni. Og þær taka mikið á vörn og blokka mikið og svo fyrir aftan eru þið með drauma markmann sem bara getur smelt í lás sem hún vill og kastar rakið. Það er hotnamenn, þú veist. Já. Talandi um vörnina. Með landslis hotnamenn í sikkotu hotni, eða? Já, já. Talandi um vörnina. Eva Björk Davíðsdóttir dottin út úr henni núna. Ég er hún ekki puttabrotna hún ekki í síðasta leika eitthvað? Og hún er ansi stórt hlutverk í leik liðsins, bæði sóknar og varnarlega. Og það var ekki einhvern veginn það sem að Grótta þurfti á að halda. Lóvisa Thompson er að hún hefði nú alltaf verið að tala hérna um að hún sé, hún er að vera svo meitt og tæp, hún er... Mér veist dala undan henni núna í áhengu eins og hún er ekki búin að vera jafn afgerandi góð. Það er náttúrulega erfitt fyrir hana að vera kannski 16-17, hún var mjög öflu í fyrra. Skora náttúrulega drauma sigur marka á seinustu sekundinu sem tryggir titilinn. Var svolítið nefnið í fyrra, það var svolítið nefnið í fyrra. En nú veist, þetta er svona ungt efni sem er virkilega góð í handbolta. Maður hefði kannski viljað sjá aðeins meira frá henni. Hún á alveg geta að stíða upp svona þegar ef annað vantar. En við verðum líka að taka til máls að hún er bara 16 ára að verða 17 ára. Fyrst ári í framhaldsskóla. Já. Þetta tímabil fyrir Selfoss, ef við verðum svona að klára þetta hvað hverju. Tímabilið á Selfoss í heilsinni, 7. seti deild, dett út þarna, horfa þeir tilbaka og hugsa með sér, við getum gert betur, er þetta vonbrið, er þetta fínt tímabil? Nú talaði Sebastian um það fyrir tímabil að þeir voru að vinna eftir einhverju 5 ára plani þar sem Selfoss ætti nú bara að vera nánast Evrópumeistari fyrir einhvern ákveðin tíma. Endar, er þetta á pari eða hvað? Endar ofar núna í ár heldur en fyrra? Já, það er enda einu sæti ofar í ár. Samast það bara? Já, eitt sæti er eitt sæti. Það er voru 8. sæti fyrir og eru 7. sæti í ár. Skiptir einhverjum málum að þú endir í 8. eða 7. sæti sko. Eins og vorum að tala um fylki. Heldur það þessi ósáttum í tímabili? Já. Ég heldur kannski að það er að vilja aðeins meira út úr þessu tímabili en... Náttúrulega, ímislegt í gangi. Helma Guðlaugs er á þeim og eins og góður við segir, hann er rétt búinn að keyra yfir Hellisheiðina þá hann rekinn, sko. Og það er mjög skondið mál sem er... Búinn að kaupa sér hús og Selfossið og ég veit ekki hvað. Já, rekinn en er að sjálfa yngri mál. Já, já. Og með þetta því meina.
en börsið frá því, ég held að sko 5 ára planið, við skulum á að skoða það, þessi orð. Hvenær var þetta 5 ára planið gert? Ég skilst að þetta er klárast með Íslandsmeistaratitli 2017. Já, það er á næsta ári sitt. Þetta er að... Það hefur þurft að vera í topp 4 núna í ár, myndi ég segja. Algjörlega. Það eru á eftir áll. Langt á eftir áallun, það eru 4 árum á eftir áallun. Og hérna... Þegar þetta tíma... En það er ekki svona full gróft sagt, kannski 4 árum? Nei, sko... Það bara reka sig, Bastian! Nei, hann, sko, málið er það. Inn í þessar áallun er það að hann gerir samning við alla leikmennina því það ekki þátt í þessari 5 ára áallun. Þannig að við gerum þetta alla saman. Það hefur staðist fyrir utan það að Þuríður yfirgefur hópinn í sumar. Já. Það er nánast sami hópurinn sem 5 ára. Ert að segja með það að Þuríður sé svona stort skarð? Alls ekki. Ef við komum leikmaður, við skulum ekki taka það alveg. Þuríður, já. Fylkisliði gríðalega. En ég er það sem ég er að segja. Þessi hópur er búin að vera saman í 5 ára. Æfa og spila handbolta. Það er náttúrulega að koma inn unga stelpur. Það er náttúrulega búin að vera með akademíuna á, jú, vissulega. Þetta er náttúrulega búið að vera hefur program. Deildin sem slík styrkt svona svakalega að það er ná ekki að styrkjast með henni? Deildin í ár er jafnari heldur enn í fyrra, sko. Og eins og það munar bara fáinum stigum á efsta sætinu og sætinu með 6. Já, já, það gerir það algjörlega. Ég er nú ekkert alveg sammúlegar í því að þetta sé búið að vera sami hópurinn í öll þessi ár. Að fá einn útlending núna fyrir þetta tíma. Ég meina að Steinun Hansdóttir er að koma á þessu ári. Að utan. Já, Carmen Palamariu er ekki búin að vera á Selfossi í 5 ár. Hulda Dís, litla systir Hrafnildarari, hún er ekki búin að vera í 5 ár. Veist. Þetta er bara ekki alveg rétt sér. Nei, en þetta er ekki einhverju Carmen, jú. Þú getur talað, tekið hana sem einhvern stóra bústkilu. Þetta er ekki. Ég erum við þessu kvöla Steinun. Jóna Margrét Ragnarsdóttir, hún er að koma inn á þessu tímabili. Það er maður náttúrulega með hálfa leikskýsluna sem afsannar þetta. Þetta stelpur þekkjast alltaf ekki þegar verið. Ég veit ekki, ég, sko... En það sko, Steinun, hún, Steinun Hansdóttir, hún er í alaslið kvenna. Já. Góður hóðnamaður. Já, eða svona inn og út. Já, þú veist bara að þú ert komin í alaslið og telstu vera mjög góður leikmaður. Já. Hún er búin að vera inn út í því. Og, hún kemur á fyrir þetta tímil og það hlýtur að vera stór, ég veit nú ekki alveg hvað hún er búin að skora mörg mörg, en hún hlýtur að vera stór póstur í þessu liði. Algjörlega, hlýtur að eiga að styrkja það. Já, já, og hún gerir það alveg klálega. Mm-hmm. En, veist, þetta lið, ég held að það sé að taka rétt skref og þráttur í 5 ára plan, það gengur ekki alltaf upp. Menn fyrir ekki alveg þetta gerist á 6 árum bara? Já, já. Það myndi allir gera það, þú myndi gera þessi 6, 7 Ég held að, sjö, ok, sko. Það er kannski vonbrið að vera ekki aðeins ofar, en ég held að það geti gengið þokkalega sáttar frá miðjum deild. Já, Sebastian hefur sagt það bara sjálfur í næstu því öðru þriðja einhverju viðtali í alla vetur að stelpurnar sé ekki að spila það bolta sem hann er að byrja að spila. Hann er bara að orða það eins og maður. Það var að segja það. Kröfuharður maður. Já, og það er það bara einn basti. Spilar ekki eins og ég er að segja um að spila. Það er ekki að ná þessu, hann hefur sagt það. Það er ná ekki það sem ég er að segja. Hvað, er það stelpunum að kenna það? Er það þjálfarum að kenna það? Já, hann hefur komið bombur um það að þetta sé stelpunum að kenna. Hann hefur sagt það. Ég veist það, full gróft eða það. Hvað þarf að laga? Hvað vantar til þess að leikinn er tekið næsta skref? Bara liðið í heild spili betur. Það vantar ekkit endilega, ég er ekki að segja að það vantar einhverja tvær drottningar sem að ég að detta inn í hvaða landslið sem er. Það vantar bara samhendu, það vantar kannski bara að liðið náu betur saman og bara spili betur saman. Það er kannski orðið að það sé köfla þar, að það sé ekki nógu stabílar. Það er kannski haldið meiri stabíl leitt en það veit ég ekki. Að við fyrum kannski að slá... En ég meina, er þetta... Er það óhennan að kröfur að liðið fari upp hefði átt að vera kannski í topp 4 á þessu ári? Ég meina, er ekki bara líka liðin sem eru búin að vera í topp 4 að styrkja sig það mikið? Ég meina, Stjarnan er með hörkulið, Framar með hörkulið, IBF með hörkulið, Grótta með hörkulið, Haukarar með hörkulið. Og Selfoss er með hörkulið líka. Já, þar eru aftar. Þar eru. Top 6 liðin eru bara með... Í Selfossi. Já, Kalkmaður betri
betri mönnuð lið heldur en neðri hlutin. Og þetta að það er alltaf að tala þegar þú talar um Selfossliðið. Það er ekki, Steinun Hans er ekki mikið búin að vera í umræðinni í allan vetur, þó hún sé í allansliðinu, það er Hrafnhildur Hamar. Er það ekki bara eðlilegt? Manneskja sem er með 247 mörk í 26 leikjum? Jú, en ég er að segja sko, sjálfsögðu, er það, og hún er bara búin að vera einn af langbestu leikmönnum deildarinnar. Ég er ekki að segja það, hún sé það ekki. Heldur, að er ekki komið tími til að þá einhverjir, tveir leikmenn náu þeim svona standart? Jó, þessi var. En, er eitthvað við þetta að bæta? Ég veit að það að meina að ég hefði viljað sjá Selfossliði gera miklu betur. Að muna svolítið milli að fyrsta markaðasta stelpunar og næstu, sko. Að muna nánast helming. Já, sem er svolítið mikið, sko. En ef við förum að slá kannski botninn í þetta, við erum búin að fara svona nokkuð vel yfir þetta og við erum búin að springja öll tímamörk sem ætlum um okkur. Bara rétt í lokin og við höfum þetta stutt. Eins og staðan er núna, nákvæmlega núna með stöðun og leikmannahópum og allt, hvaða lið getum við talið svona líklegast til þess að lyfta dollunni í vor? Sko innsteini vill ég segja IBF, alveg klálega, og það er eiga skilið að vinna titil. Þær eru búin að, já. Ég held að það verði ég held að þetta verði Haukar Grótta í úrslitum og ég held að Haukar taki þetta. Ég held að Grótta taki þetta. Nei, jú, Grótta. Hlutir. Já, ég, hérna, Haukar fari í úrslitaleikinn. IBVAP þarf til þess að komast í þennan úrslitaleik þegar þurfa þeir að hafa smá heppni með sér. Það þurfa að fara gegnum Fram og svo þurfa að fara gegnum Gróttu. Það þurfa að hafa svolítið heppnari gegnum með sér. En það eru unnið bæði þessi liði, veitur sko. Þannig já. Og það er síðan, það er geta það. Það er spurning hvað það síðan svona það að vera sér dottinn út. Er bara spurning að það sé ómargar meittar á þessum tíma. Það gæti samt dottið ef þær hafa heppnina með sér og til dæmis að fá Gróttu á degi sem að eins og þær voru að spila á Selfossi. Svona það aðeins detti niður, þá held ég að IBVAP var klára. En ég ætla að halda mig við það, Haukar IBVAP í úrslitum. Og hvort liðið? Fara maður sigri? Ég ætla að sjá hvernig leikmannahópurinn verður þegar þá erum við hefst áður í svaraði. Það er akkur það, það eru engir sensalteknir í veðmálum hér eða ágiskum. En við þökkum ykkur bara kjallega fyrir áhorfið því sem nefndu að horfa á allar þessar mínútur. Við verðum með fleiri þætti í vikunni þegar meira fer að gerast í hörku spennu í úrlýsdeildum Karla og Kvenna. Úrslitakeppnin er farin á fullt og við hvetjum að sjálfsögðu alla til að fara á völlin, fylgjast með á Twitter, Instagram og Snapchat undir úrlýsdeildin. Ég þakka annars bara fyrir í kvöld. Takk fyrir það. Hvað fyrir þessi selfos?